Merhaba arkadaşlar. Örgü Hobi Mesra YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şirine'nin kafa bölümünü örüyoruz. Gövdemizi bitirdik. İlk etapta sihirli halka yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Hemen başlıyorum. Sihirli halkayla başlıyoruz. Her zamanki gibi parmağımı 2 kere doluyorum. Şu şekilde batarak 6 sık iğne yapıyorum içerisine. 1 2 3 4 5 ve 6. Diğer ipimi çekiyorum. Bunu da bu şekilde buradan çekiyorum ve uzatıyorum. Şöyle ilmek kaydırıp hepsine çift batıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Evet, toplamda 12 sık iğnem oldu. Şimdi şu şekilde ilmek belirleyici olarak ben yine ipimi kullanacağım. Tekrar 12 sık iğne yaptık. Şimdi bir tek bir arttırma yapıyoruz. 18 sık iğne olacak toplamda. Bir çift bat hemen yanındakine. 3 4 hemen yanındakine çift batıyoruz. 5 6 7 8 ve 9 10 10 çift batıyorum. 11 ve 12. Bir tane tek. 13. Şimdi tekrar çift batıyorum. 14 ve 15. 16. En son çift batıp 18 sık iğneme tamamlıyorum arkadaşlar. Burada şu şekilde bir üst sıraya geçiyoruz tekrar. Şimdi 2 tek bir arttırma yapıyoruz. 4. sırada. 1 2 tek arttır. 1 2 arttır. 1 2 arttır. Sıra başına kadar bu şekilde devam edeceğiz. 1 2 arttır. Arttır. 1 2 arttır. 1 2 arttır. Evet, şimdi 4. sırada 24 sık iğnemiz oldu. Şöyle ipimle bir üst sıraya geçip yerimi belirliyorum. Şimdi 3 tek bir arttırma yapıyoruz. 5. sırada toplamda 30 sık iğnemiz olacak. 1 2 3 arttır. 1 2 3 arttır. 1 2 3 ve arttır. Tekrar 1 2 3 arttır. Sıra başına kadar bu şekilde devam ediyoruz. 3 tek bir arttır. 1 2
3 arttır. 1 2 3 ve arttır. Evet, şimdi bir üst sıraya tekrar çıkıyoruz. Şimdi 6, 12, 18, 24, 30. Evet, 5. sırada 30 sık iğnemiz oldu. 6. sırada 4 tek bir arttırma yapıyoruz. Toplamda 36 sık iğnemiz olacak. 1, 2, 3, 4 arttır. 1, 2, 3, 4 arttır. Tekrar 1, 2, 3, 4 arttır. Tekrar 1, 2, 3, 4 arttır. Tekrar 1, 2, 3, 4 arttır. 1, 2, 3, 4 ve arttır. Evet. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum tekrar. 4 tek bir arttırma yaptık. 6. sırada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, şimdi 7. sırayı yapıyoruz. 5 tek bir arttırma. 1, 2, 3, 4, 5 ve arttır. Yani aynı yere çift batıyoruz arkadaşlar. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ve arttır. Aynı yere çift sık iğne yapıyoruz. Tekrar sıra başına kadar bu şekilde 5 tek bir arttırma ile devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve arttır. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ve arttır. 1, 2, 3, 4, 5 ve arttırma. Bir kere daha yapıyoruz ve sıra başına gelmiş oluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve arttır. 5 tek bir çift batarak toplamda 42 sık iğnemiz oldu 7. sırada. Şimdi 8. sırayı örüyoruz arkadaşlar. Yine ilmek belirleyeceğim bir üst sırayı alıyorum. 8. sırada 6 tek bir arttırma yapıp 48 sık iğneye ulaşıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 arttır. Evet, 6 tek bir arttırma 8. sırada. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 arttır. Tekrar 1, 2,
3, 4, 4, 5, 6, arttır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, arttır. Tekrar 6 tek bir arttırma yapıyorum. Toplamda 48 sık iğnemiz olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, arttır. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve arttır. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. sırama kadar 6 tek bir arttırma yaptım. Toplamda 48 sık iğnem oldu. 9 ve 15 arası 48 sık iğne öreceğiz. Belki 15 değil ama 16, 17. sıraları da devam ettirebiliriz arkadaşlar. Ben 15. sıraya kadar öreceğim. Tekrar döndüğümde yani bir üst sıraya geçtiğimde size eğer 17. sıraya kadar devam edersem onu bildireceğim. Siz de ona göre 15 değil de 17. sıraya kadar örmüş olursunuz. Diğer Şirin Baba Kafada aslında 15. sıraya kadar yetti ama belki bu hani Şirin olunca belki yüzünü bir tık uzun yapabilirim diye düşündüm. Neyse onu ördükten sonra söyleyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi 9 ve 15. sıraya kadar örelim. Evet, ben şimdi 9 ile 15. sıraya kadar örüp geliyorum arkadaşlar. 48 sık iğne olarak öreceğiz. Evet, bu şekilde devam edelim. Evet, ben şimdi 15. sıra kadar dedim ama arkadaşlar 15. sıra değil 17. sıraya kadar öreceğiz kafamızın uzunluğunu. Yani 9 ve 15 sırası değil de 9 ve 17. sırayı 48 sık iğne olarak örelim. Burayı tamamladıktan sonra eksiltme yapacağız arkadaşlar 18. sırada. 18. sırada ilk etapta 14 sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Burada tekrar bir arttırma yapıyoruz. Arttırmamı yaptım. Tekrar derken ilk arttırmamı yaptım. 14 sık iğne bir arttırma. Şimdi 3 tane tek sık iğne yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. Şimdi burada tekrar arttırma yapıyorum. 1, 2. Şimdi bu 3 tek bir arttırmayı 4 defa tekrar ediyorum. 1, 2, 3, arttır. 1, 2, 3, arttır. Tekrar 1, 2, 3, arttır. Bir kere daha yapıyoruz. 1, 2, 3,
arttır. Şimdi toplamda 13 sık iğne kalması gerekiyor burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 sıram kaldı. Bu 13 sırayı da sonuna kadar arttırma yapmadan örüyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Evet arkadaşlar, bu şekilde örgümüzü tamamladık. 14 tek sık iğne yaptık, bir arttırma yaptık, 3 tek sık iğne yaptık, arttırma yaptık. Sonra 3 tek bir sık iğneyi 4 kere tekrar edip sıra başına kadar 54 sık iğneye ulaştık. Sonrasında da 13 sık iğne yaptık zaten. Şimdi ilmek belirleyeceğimi, yani ipimi bir üste alıyorum. Burada 18 ile 24 sırayı arttırma ya da eksiltme yapmadan 54 sık iğne olarak örüyoruz arkadaşlar. Yani 18. sırayla 24 sık iğne olana kadar, 24. sıra olana kadar arttırma, eksiltme yapmadan 54 sık iğne olarak örüyoruz. Arttırmamızı yaptık. 18. sırada 24. sıraya kadar arttırma yapmadan sadece 54 sık iğne olarak örüyoruz. Ben şimdi 54 sık iğne olarak örüp 24. sıraya kadar geliyorum arkadaşlar. Siz de o şekilde örerseniz, yani diğer Şirin Baba tarifinde, ondan önceki paylaştığım Şirin tarifinde de bu kısımda anlaşılmayan, yani anlamadığını söyleyen çok kişi oldu. Yani 18 ve 24. sıra araları dediğim için herhalde orada bir arttırmayı söylüyorum ya. Herhalde sonrasında da arttırma yapacağız gibi düşündüler. Ama öyle olması zaten mümkün değil. Şirin Baba'nın ya da öbür Şirin'in şekline baktığınız zaman ekstra bir arttırma olması mümkün değil. O zaman çok farklı bir oyuncak tasarımı çıkar ortaya. Nasıl olur ben bile bilemedim şu anda. Bayağı büyük bir kafa olurdu herhalde. Yani sonrasında 54 sık iğne olarak devam ediyoruz arkadaşlar bu şekilde. Evet, ben şimdi örüp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kafa videosunda şu kısımda arttırma yaptık. Sonrasında kaçla kaç arası dedik. 9 ve 17 arası 48 sık iğne ördük. 18 ve 24. sıraları da 54 sık iğne olarak ördük arkadaşlar. Yani arttırmayı yaptıktan sonra 24. sıraya kadar arttırma eksiltme yapmadan örgümü ördüm. Şimdi 25. sırada eksiltmelere başlayacağız. Ama burada gözlerimizi şu şekilde, mesela arttırma yaptık ya burada. İlk arttırmamız 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toplamda 6 arttırma yaptık arkadaşlar. Bu gözümüzü şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 ya. Şunla şunun arasına gelecek şekilde gözlerimizi takıyoruz arkadaşlar. Yani birini buraya, birini de şuraya. Bir dakika, şey yapamadım. Ya aslında ben bunda biraz da kararsız kaldım. Direkt mavi göz mü taksam? Öyle o da olursa hani Şirinlerin gözünde böyle beyaz bir ayrıntı var ya, o zaman da o olmayacak. O yüzden de tarif dışına da pek, hani görselin dışına çıkmayı da pek istemiyorum arkadaşlar. Bu mavi gözlerim de çok büyük. Elimde mevcut mavi gözüm de yok. Eğer bulabilirseniz bunların küçük olanını takarsanız şöyle şu boyda 8 ya da 9, 7 ile 10 arası gibi olsa en azından, işte 7 ile 10 santim. Bu çok büyük çünkü. Yani bunu takarsam beyaz göz takmamam lazım. Yani beyaz arka göz kapağı mı diyeyim, ne diyeyim bilemedim. Onu takmamam lazım. Ama o zaman da yani Şirinlerin gözü bir eksiklik olacak yani görselinden.
O yüzden de mavi göz yerine ben şöyle şu gözümü şeffaf bir göz takacağım. Şu kenarları şeffaf. Bunu takmayı tercih ediyorum. Normalde siyah göz takıyordum. Burada yakın bir yerde yok ki gidip hemen alıp geleyim. O yüzden bu şekilde yapacağım ben arkadaşlar. Siz dediğim gibi mavisini alıp buraya takabilirseniz çok çok daha güzel olur. Yoksa da imkanlar neyse onu yapacağız artık, yapacak bir şey yok. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen şu ikisinin ortasına gelecek şekilde şöyle tutuyorum. Şura ve şurası. Şöyle. Ay tutamadım. Altta iğneler var ya, korkuyorum elime batıracağım diye. Böyle bir kere batırdım, çok acıyor. Şöyle şunu şu şekilde şuraya. Evet. Arkasına şeyi batıracağız. Batıracağız diyorum, takacağız şunları. Daha sonra öbür gözüm nerede? Ben diğer gözü örmek istiyorum ilk etapta. Kafamızı devam etmeden önce beyaz ayrıntıyı. O da zaten çok küçük, hemen ilk sırada örülecek bir şey. Sihirli halkayı yapıyoruz yine. Şöyle şu şekilde sihirli halkamı yapıyorum. Altı sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet, 6 sık iğnemi yaptım. Şu ipimi çekiyorum arkadaşlar, kısalan ipimi tekrar dışa doğru. Bunu da çektikten sonra şimdi hepsine çift batıp 12 sık iğne yapacağız. Şöyle şuradan ilmeğimi kaydırıyorum. Şimdi hemen yanına çift batıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, ilmeğim kaçtı ipi. Şöyle 5 mi demiştim? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet arkadaşlar. Şöyle ilmeğimi kaydırıyorum. 12 sık iğne yaptıktan sonra ve ipimizi kesiyoruz. Şöyle şu şekilde çekiyorum ipimi. Şimdi bunu da hemen şuraya, şu kısma tığımla batırıp bir delik açıyorum. Hemen bunu da yanında batırıyorum. Şu şekilde. Evet. Bunu da diğer gözümüzün şu kısmına ortalayarak, bakın. Gördünüz mü? 1, 2, 3. Bir dakika, yanlış mı taktım? Böyle çok boşluk mu oluyor öbür? Şimdi 1, 2, 3. 1, 2, 3. Evet, şuraya. Şuraya takıyoruz. Şimdi emin olamadım. Bir Şirin Baba'ya bakacağım arkadaşlar. Bir dakika. Yanlış yapmayalım. Evet. Şirin Baba'da daha yakınmış gözlerimiz. Bir daha baştan yapacağım o kısmı. Herhalde şöyle olacak. 1, 2, 3. Yani bu üçünün bence bunu çıkaracağız. Öyleydi.
Ben yanlış hatırladım. Evet, üçüncü yere takacağız. 1, 2, 3. Burada da 1, 2. Şunu çıkarıyorum tekrar buradan. 1, 2. Bu üçüncü olan yere batıracağız. Şuraya. Yani 1, 2, 3 değil de yani üçüncü arttırma yaptığımız yere batıracağız. Evet, böyle. Evet arkadaşlar, şimdi oldu. Evet, bu ipleri saklayacağız tabii. Kafayı bitirdikten sonra bunu dikiyoruz buraya ya da silikon yapıştırıcısıyla da ya da normal yapıştırıcılarda kullanabilirsiniz. Yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunun arkasına şu iğnelerimi elime batırmadan çıkartacağım. Evet, 1, 2, 3. arttırma yaptığımız yer, 1, 2, 3. arttırma yaptığımız yere gözlerimizi takıyoruz arkadaşlar. Şunları çıkarıyorum. Dediğim gibi gözleri ister dikebilirsiniz, ister yapıştırabilirsiniz. Çıkaramadım. İlla batacaklar sanki elime. Evet, şöyle arkalarına da ben hani burada beyaz gözümüz olduğu için çok kısa kalıyor gözün arkaları. Şu şekilde değil de tam tersi yönde takıp bunun arkaları değilmiş, yalnız şu büyüklerin arkaları olduğu için olmadı. Hemen geliyorum. Evet. Şöyle arkasını batırıyoruz. Yani tersinden takıyoruz. Evet, şöyle. Bunu da buraya şöyle dışa bakacak şekilde, içe değil de dışa bakacak şekilde. Sonrasında çıkmaması için ben çakmakla yakıyorum arkadaşlar. Çünkü küçük çocuklara falan verirlerse çıkar, boğazlarına kaçar, sıkıntı. Sonra şu şekilde çakmakla örgümüzü yakmadan deyip yakarmışım şimdi. Yaparım da yani. Böyle bir sakarlık oluyor bazen üzerimde. Şöyle. Biraz daha olabilirdi. Evet, şöyle bastırıyorsunuz. Diğerini de yapalım. İyice bastırdıktan sonra çıkmaması için göz deliklerinden bastırın arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız daha sağlam olacaktır. Evet, şimdi eksiltmelerimizi yapabiliriz. Evet, gözlerimiz bu şekilde. Evet, şimdi eksiltme yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi 7 tek bir eksiltme yapacağız. Bu ipleri de çok uzun kesmişim. Şöyle biraz kısaltalım. Evet. 7 tek bir eksiltme yapıyoruz. İlmek belirleyeceğinizi takmayı unutmayın. 7 tek bir eksiltme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, eksilt. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, eksilt. 1,
2 2 3 4 5 6 7 eksilt. 1 2 3 4 5 6 7 eksilt. Tekrar 1 2 3 4 5 6 7 ve eksilt. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıra başına kadar devam ediyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 ve eksilt. İpimi bir üst sıraya alıyorum. Şimdi 7 tek bir eksiltme yaptık. 26. sırada 6 tek bir eksiltme yapacağız. 26. sırada. Pardon, 28. sırada. 28. sırada. Ay pardon ya. 26. sırada. 26. sırada 6 tek bir eksiltme yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 eksilt. Evet, 1 2 3 4 5 5 6 eksilt. 1 2 2 3 4 5 6 eksilt. Tekrar 1 2 1 2 3 4 5 6 ve eksilt. Tekrar 1 2 3 4 5 6 ve eksiltiyoruz. Tekrar 1 2 2 3 3 4 5 6 ve eksilt. Evet, bir üst sıraya tekrar çıkıyoruz. 6 tek bir eksiltme yaptık. Şimdi 5 tek bir eksiltme yapacağız 27. sırada. 5 tek bir eksiltme. 1 2 3 4 5 eksilt.
5, eksilt. 1, 2, 3, 4, 5 ve eksilt. 1, 2, 3, 4, 5 ve eksilt. Sıra başına kadar aynı şekilde eksiltmelerimizi devam ediyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 ve eksilt. 1, 2, 3, 4, 5, eksilt. 1, 2, 3, 4, 5 ve eksilt. Evet, bir üst sıraya geçiyorum şimdi. Şu beyaz ipi kullanacağım. İçindeki ip bayağı kısaldı çünkü boyu uzayınca örgünün. Evet, 5 tek bir eksiltme yaptım. Şimdi 4 tek bir eksiltme yapacağız arkadaşlar. Evet, 4 tek bir eksiltme yapıyoruz. 28. sıramızda. 1, sırtım ağrıdı. 1, 2, 3, 4 ve eksilt. Eksiltme yapıyorum şu şekilde. Vallahi arkadaşlar, videomu lütfen beğenin. Abone olun. Yani şu an şu koltukta uzanıp oturup rahatça örmek vardı. Bunu ücretli satabilirdim. Ama ben bu şekilde hem sizlere yardımcı olmak adına hem de kendime ne derler, bir meşgale, bu da benim kendime, hani sizlere bu şekilde yardımcı olmayı tercih ediyorum. Ama gerçekten hani video çekiyor ne var ki demeyin, insanın sırtı ağrıyor burada çekerken. Şöyle 4 tane yaptım. Şimdi yanlış yapmayayım. Evet, 4 tek bir eksiltme. Tekrar 1, 2, 3, 4 ve eksilt. Bu eksiltme işlemini de yapınca biraz elyaf dolduralım. 1, 2, 3, 4 ve eksilt. 1, 2, 3, 4 ve eksilt. Tekrar 1, 2, 3, 4 ve eksilt. Şimdi biraz elyaf dolduracağım arkadaşlar. 28. sıramızı ördük. Şunu da hatta çıkarayım, bir üst sıraya takacağız. Evet, 4 tek bir eksiltme yaptık. Bu ipleri sonra yok edeceğiz. Şimdi elyaf dolduralım arkadaşlar. Şöyle elinizle de ittirin bir taraftan.
Biraz daha. Halil, kapımı çek oğlum. Evet, şöyle. Halil, benim kapımı örter misin oğlum? Evet. Sizin çocuklara da böyle arada bir enerji yükleniyor mu ya? Vallahi durup durup kendi kendine çıldırıyorlar. Evet. Bir şekilde. Biraz doldurdum. Şimdi biraz daha öreceğim. Ondan sonra biraz daha doldururum muhtemelen. Hatta şunu da koyayım. Çünkü kafa kısmını içe doğru hani ne derler? Bunu bu şekilde içine sokacağımız için arkadaşlar şey olacak. İçe doğru tekrar öreceğiz. O yüzden buraya örgü geleceği için şimdilik bu kadar elyaf yeter. Doldurdum. Şimdi tekrar eksiltme yapıyoruz. 3 tek bir eksiltme yapacağız. Şöyle ilmek belirleyici ipimi de alıyorum. Bu ne? O ne Halil? Sevim baba. Evet. Şimdi 3 tek bir eksiltme yapıyoruz. 1 2 3 ve eksilt. 3 tek bir eksiltme. Tekrar 1 2 3 ve eksilt. 3 tek bir eksilt. Tekrar 1 2 3 eksilt. Evet, sıra başına kadar 3 tek bir eksiltme yapıyoruz. 29. sırayı örüyoruz bu arada. 1 2 3 ve eksilt. Tekrar 1 2 3 ve eksilt. 1 2 3 ve eksilt. Evet, 3 tek bir eksiltmemi yaptım arkadaşlar. Evet. Şimdi 29. sırayı ördük. 30. sırada 2 tek bir eksiltme yapacağız arkadaşlar. Şöyle ilmek belirleyicimi tekrar yukarı alıyorum. 2 tek bir eksiltme. 30. sırayı örüyoruz. 1 2 eksilt. 1 2 ve eksilt. 1 2 ve eksilt. 1 2 ve eksilt. 1 2
Eksilt. 1 2 ve eksilt. Evet, toplamda 18 sık iğnemiz kaldı burada. 2 tek bir eksiltme yaptık. Şimdi 31. sırayı bula olarak örüyoruz. 18 sık iğne olacak. Yine ben şu ilmek belirleyeceğimi alayım bu tarafa. Bula olarak örüyoruz şimdi arkadaşlar. Yamuldu kameramız. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde bula derken yani ilmeğin iç tarafından öreceğiz. Şöyle şu kısımdan, pardon gözükmüyormuş. Şöyle şuradan iç tarafına, iç kısmına batacağız. Bir, hemen yanına batıyorum, bakın şöyle. 2, 18 sık iğne bu şekilde örüyoruz. 3 4 Evet, bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Evet. Ne yapıyor gibi gözüküyorum ben? Sizin baba yapmayı. Evet. Şirine. Ya şirine yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde Ama iç kısımdan örüyoruz. Ama burası şurayı yapmamışsın. Sonra çizgi vardı ya. Topuğunu mu? Bunda topuğu olmayı versin. Olmaz mı? Ne? Bunda topuğu olmasın. Sen şirinleri çok mu seviyorsun? Ben topuğunu yapmak istiyorum. Ha, yaparız oğlum bir topuk. Şu şekilde. Anne, ben bunun içindeki paralarla çilekli yumurta alabilir miyim? Alabilirsin. O senin kumbaran zaten. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Ben ördüm. 18 sık iğne. Bakın şu şekilde oldu. Şimdi biz ördükçe bu içe doğru gidecek. Onu da buraya takacağız kafa olarak. Şimdi kaçla kaç sıra arası öreceğiz? Hemen söyleyeyim onu da size. Bundan sonrasında şu kısmı alıyoruz böyle. Bundan sonra şuralara düz örüyorsunuz yine 18 sık iğne olarak ama şu şekilde düz batıyorsunuz. Ay pardon, gözükmüyormuş. Evet, ilmeğimi aldım. Bundan sonrasında şöyle bu şekilde batıyorsunuz. Bla olarak örmüyorsunuz. Şöyle 1. Anne, tuvaletim geldi. Tamam oğlum, git. 1 2 3 4 Anne, korkuyorum. 4. Tamam, dur bekle, geldim. Bitti zaten 5. Yani bu şekilde arkadaşlar örmeye devam edeceksiniz. Kaçla kaç arası söyleyeyim hemen. 32 ve 38 sıra arası dedim ben. Şimdi örerken boyunda hani deneyerek yapıyorum ya, bu tarifte ilk, çünkü şu anda öncesinde örülmediği için tamam, Şirin Baba öbür tarifi var, kafalarda var ama tarif mesela bunun 2 sıra fazla ördüm gibi. Onun boynunda da gene dediğim gibi mesela tamamen değişti vücudu. O yüzden biraz değişiklik oluyor. Bu tarifi sizle beraber ben de yeni örüyorum çünkü arkadaşlar. Dediğim gibi kafasını 31. sırayı 18 sık iğne olarak ördüm. 32 ve 38. sıraya kadar 18 sık iğne örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde örelim, tekrar devam edelim. 32 ve 38. sırayı 18 sık iğne olarak örüyoruz. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, 38. sıraya kadar örecektik 18 sık iğneyi ama 38 değil 40. sıraya kadar örelim.
40. sıraya kadar örelim. Ee, Burada 7 soba. Şimdi 40. sıraya kadar ördüm. Arkadaşlar içinde elyaf doldururken şu baş parmağınızla ortasına doğru elinizi şöyle ittirin arkadaşlar. Ortası boş kalsın. Şöyle yanları ben yaptım ama şunu size göstermek için yapıyorum. Elyafınızı şöyle içine koyun. Şu yan taraflara doğru doldurun. Şurada bir boşluğum kalmış mesela. Şöyle koyuyorsunuz buradan. Şöyle yani yanlara doğru dolduruyorsunuz. Sadece şu ortasını şöyle boş yapın ki şu kısım oraya girsin. Bakayım, orası da tamam gibi. Zaten boşluğu hissediyorsunuz eline. Bakın şurada da var birazcık boşluk. Oraya da dolduruyorum şimdi ben. Evet, şu an tamam gibi. Şimdi 18 sık iğnemizi ördük. Bir tek bir eksiltme yapacağız arkadaşlar. Bir tek bir eksilt. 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 Şimdi hep eksiltme yapacağız arkadaşlar. 40. sıraya kadar yaptık. 41. sırada bir tek bir eksiltme yapıyoruz. 42. sırada da hep eksiltiyoruz. Şöyle ikisini bir aldım. 1 2 2 3 4 5 ve 6. Evet. Bu şekilde bitirdim arkadaşlar. Şimdi iğne ile hepsini toplayacağız ve bunu içine doğru iteceğiz. Şöyle ipimi de koparıyorum. Evet, iğne yardımıyla şöyle iğnemi takıyorum. Ay. Hay aksi. Şurada şu şey olmuş. Şöyle şunu takıyoruz. Evet, şöyle şuradan şu şekilde yaptıktan sonra hepsini iğneyle toparlıyoruz arkadaşlar. 1 2 ay 1 2 1 2 koş babanın yanına. Koş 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 hemen. Koş koş hemen. 3 4 5. Evet arkadaşlar, bu şekilde ipimi çekiyorum. Ve şunu da şöyle ittiriyoruz. İçine doğru. Evet, işte böyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde kafamızı bitirdik. Evet. Kafamız bu şekilde hazır arkadaşlar.
Kolumuzu öreceğiz. Gövdemiz hazır. Saçımız var. Elbisemiz var. Şirine'nin bayağı parçaları var. Ama kolu falan örmesi kolay zaten. Kulakları, burnu, onlar minik detaylar. Şimdi ben tekrar diğer bir kolunu örmüştüm zaten. Diğer kolunun tarifini size vereceğim. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz arkadaşlar.